Mae Ioan a Steffan Emmanuel yn hyn gyfarwydd â chwarae ochr yn ochr o'i gilydd, ond dyma'r tro cyntaf i'r brodyr gael eu cynnwys yng ngharfan dan 20 Cymru. Ioan yw'r brawd hynna. Mae e'n chwarae yn safle'r prop, tra bod Steffan, sydd flwyddyn a hanner yn ifancach, yn ganolor. Mae'r ddau yn edrych ymlaen at gael teithio i De Affrica a chael rhannu'r profiad gyda'i gilydd. Mae'n fy pleser, wrth gwrs. Dydd i fi, dyw e ddim yn rhywbeth fi wedi meddwl am, ond pam ni'n cael ein dewis mewn sgwad fel hwn i mynd i rhywle fel South Africa, mae fe'n wir bleser i'r ddau ohono ni. Pa mor anodd ti'n meddwl bydd y mas yn De Affrica? Bydd e'n anodd, ond fi'n credu bod yr ymarfer ni'n bod yn wneud yn really roi ni mewn lle da iawn i fynd mas yna, a really mynd at y tîm arall sydd yna. Steffan oedd capten y tîm dan 18 eleni. Sut beth yw camu i chwarae gyda'r criw hŷn felly? Mae fe'n profiad anhygoel. Mae bois wedi wneud fi teimlo'n gartrefol. Mae pawb fan hyn maen nhw'n garedig iawn, felly mae fe'n profiad arbennig, ie. A cael dy frawd yn chwarae wrth ochr di? Mae hwnna siŵr fod yn deimlad braf. Ie, mae fe'n neis weithiau, ond profiad ni'n gwerthfawrogi'n fawr achos does dim llawer o bobl yn gallu wneud hynna. Yn ogystal ar wynebau newydd, mae'r garfan hefyd yn cynnwys chwaraewyr profiadol fel y capten Ryan Woodman ac wythwr y gwylch Morgan Morse. Bydd ymgyrch Cymru yn dechrau gyda gêm yn erbyn Seland Newydd, tîm nath i curo o bwynt yn unig y llynedd. Sbaen fydd yr ail gêm, cyn gorffen i hymgyrch yn y grŵp gyda gêm yn erbyn Ffrainc, y pencampwyr presennol.